UDaisy Oyisimanga Leli bhuku libhalwe nguNozizwe Herrero, izithombe zidwetshwe nguSiya Masuku, lihlelwe nguLeona Ingram. Kwasukasukela, epulazini elincane eliseduze nasemzini omncane kwakuhlala khona ichwane lenkukhu elibizwa ngoDaisy. Lapho sengikhulile ngifuna ukundiza ngiye phezulu esibhakabhakeni, kusho uDaisy. Kodwa zonke ezinye izinkukhu zamhleka. Uyabheda nje, kusho zona. Angeke sisaphinde sihlale nawe. WeDaisy, sonke siyakwazi ukushaya amaphiko kodwa kunzima kakhulu ukuthi izinkukhu zingandiza, kusho umama kuye. Afuni ukuyeka uDaisy. Nsuku zonke wayezilolonga yedwa eshaya amaphiko akhe. Bhaku, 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 eshaya amaphiko akhe kodwa wayengakwazi ukusuka phansi. Ezilolonga wayezibona ngamehlo engqondo endizela phezulu esibhakabhakeni ebuka izinkukhu le phansi. Wayezibona ngamehlo engqondo endiza edlula ondlunkulu nezinkonjane. Suka lapha, kusho ezinye izinyoni, inkukhu ekwazi ukundiza. Ngakho-ke, bhaku, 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 uDaisy wayeshaya amaphiko akhe nsuku zonke. Wayesuka phansi kodwa aphinde awe futhi, awe. Angeke ngikwazi ukundiza, kukhala uDaisy kumama. Ziqinisile ezinye izinkukhu. Daisy, uhlukile kwezinye izinkukhu. Azifuni ukundiza kodwa wena uyafuna. Ungakwazi, kusho umama. Ngosuku olulandelayo, uDaisy wagibela phezulu kwehhoko lezinkukhu wase bhaku, bhaku, bhaku eshaya amaphiko akhe. Wandizela emoyeni wase eshaya amaphiko akhe, wase eshaya amaphiko akhe, wase eshaya amaphiko akhe, wase phansi. Ezinye izinkukhu zahleka kakhulu. Sikutshelile, izinkukhu azikwazi ukundiza. Kodwa ngosuku olulandelayo uDaisy waphinde wenyukela phezulu wafika esicongweni sendlu. Bhaku, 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 uDaisy eshaya amaphiko akhe. Wandizela emoyeni, waseshaya amaphiko akhe, waseshaya amaphiko akhe, waseshaya amaphiko akhe, wase eqhubeka nokundiza. Umoya ongaphansi kwamaphiko akhe waya ngokuba namandla nokuba namandla futhi wase endiza eya phezulu, waphinde waya phezulu futhi. Ondlunkulu nezinkonjane zathi, Kuyisimangaliso lokhu, inkukhu endizayo! Ezinye izinkukhu zazifuna ukuba njengaye, zathi, Oh Daisy, uyisimanga! Nkosi, phela.